Akbar tahu. Ya, waktu itu ayah saya lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, syedara lôn banmandum nyang na di seluruh Aceh ataupun nyang na bak TikTok. Teukhém lôn sebelum tapeugah cerita nyoe. Nyoe pat tapeugah bacut lakée meu'ah lôn syuting video nyoe ilée phon. Jadi, ureuëng droen bék beungéh nyoe. Mungkin nyoe hana lagée lôn peugah mungkin, tapi nyoe lôn kalon bak video. Jadi lucu. Sang beutôi-beutôi neuk peugadôh sejarah-sejarah masa konflik di Aceh, masa DOM ya. Ha, jadi sang beutôi neuk peugadôh. Memang hana lé ureuëng meupower inoe bak tanyoe. Peue nyang ipeugét, ipeugét di ureuëng nyan kan. Jadi meunoe nyang peureulée tapeugah. Nyang aneh jih, nyang wawancara nyang dihadirkan untuk peugah haba ngon Jokowi, kon ureuëng nyang mengalami ataupun kon ureuëng nyang disiksa masa konflik, masa DOM, ataupun kon ureuëng nyang memang disiksa bak rumoh geudong. Padahai mantong ureuëng nyan dum. Nyang hinan kan beucarông neupiké, lôn rasa lôn beucarông. Jinoe lucu. Jadi nyang dihadirkan makna nyan hana irasakan masa konflik ataupun masa DOM. Jadi, watée geutanyong pat kah jih gohlom lahé. Watée geutanyong presiden jih gohlom lahé. Jadi, kiban cara cerita jih hana meututoe-tutoe cerita jih. Jadi, peugah jih ayah jih. Jadi, ayah jih jak kanan. Jadi, ayah jih lihat ramé-ramé. Penasaran, datang lihat, nyang meunan peugah. Jadi, untông hana, sang untông peue ka lheueh video ka ikoh peue hana. Dulu ayah saya belum menikah. Jih seupôt aneuk, wallahu a'lam. Jadi, bék meunan seubeuna jih. Seubeuna jih lôn rasa lôn jai that korban masa DOM ataupun korban rumoh geudong. Pakon han ureuëng nyan nyang dihadirkan. Nyang inoe kan beucarông rasa mikir, ada apa? Peue kok geupeugah nyang seubeuna jih disiksa? Ya, jadi, noe mantong video lôn hanjeuet tapeugah jiôh, teukhém lucu jinoe. Nyang hinan bahwa lôn peugah bak ureuëng droen nyang nonton TikTok nyoe, sehebat apapun ureuëng, hana hebat lé ureuëng Aceh. Hana lé ureuëng carông di Aceh. Jai that-that sejarah kaji peunom. Nyang lôn teupeu contoh jih meuseujid lagée sejarah kuburan ulama di Banda Aceh, entah daerah teuh. Treb ka lôn baca. Masa Irwandi watée nyan. Lôn lakée meu'ah lôn seubut nan droen Teungku Agam. Jadi nyang lôn teupeu lôn droen hana setuju, tapi na entah soe masa nyan ureuëng berpower cit di Banda Aceh. Jadi geutanda tangan bahwa jeuet peugét teumpat beuh brôk. Nyan sejarah. Nyan tapeugah sejarah Aceh, sejarah ulama. Kuburan-kuburan ulama nyan neutanyong bak ureuëng Banda Aceh pun neuci pike teuntang sejarah peue beutôi lagée lôn peugah. Maka jih hinan hinoe bahwa harus neuteupeue bahwa ureuëng Aceh, kon lé ureuëng Aceh lagée jameun beuhe meupower, beuhe bertindak ateueh keubeunaran. Leubeh gét maté ateueh meubela keubeunaran. Jinoe hana lé. Nah, jadi hana tatusoe lé bak soe nyang harus taandalkan, soe nyang harus taulukan, nyang tabanggakan, nyang beuhe meucegah keubeunaran walaupun maté han kubi, ataupun peutiki-peutiki nyang utama tapeugah. Contoh jinoe bena salah bak teumpat kuburan ulama-ulama jameun, ka ipeugét teumpat beuh brôk keunan. Ya, banyak bicara roh. Nyoe lôn lakée meu'ah. Mungken video nyoe droen pih penasaran neudeungoe. Teuma nyang tapeugah nyan ban lucu jinoe sejarah Aceh nyang jelaskan cerita tentang masa DOM ataupun tentang sejarah rumoh geudong, ureuëng nyang hana mengalami ataupun neumayak lahé baroesa. Ya, bah, jadi contoh lakée meu'ah apabila video nyoe memang hana seunang neukalon, bék neukomen nyang gagal neukhém mantong. Nyang ban ka Aceh ka di obok-obok nyoe kheun Joshua, ya. Demikian video dari lôn tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.